pakai-pakainya ngepek jadi 12 lampu ya. Betul. Ini sebentar hati-hati ya, nggak boleh refreshing, nggak Betul. boleh apa ya. Saya ngeliat di tempatnya si Johan kayaknya orangnya tuh enak aja main lempar-lempar. Lempar-lempar ya? Iya. Nanti kuning-kuning di sininya. Iya nih yang ini nih. Mm-mm. Gimana tuh kalau bajunya masih kayak pada gitu? Ada toleransi jahit kali. Pasti.